Bon, دوكا نشوفو pH d'un mélange. De base forte et base faible. ندو هاد l'exemple. Deux solutions. La première contient une base forte, NaOH, de concentration C1, volume V1, et la seconde, elle contient un H3, c'est une base forte de concentration C2, un volume V2, bien sûr. On a le pKa, t'as le couple NH4 plus les données égale 9,2. NH3, c'est une base faible. On obtient un volume total V1 plus V2. Les concentrations dans le mélange, c'est 1 prime, c'est 1 V1 sur V total pour le NaOH, c'est 2 prime, c'est 2 V2 sur V total pour le NH3. نروح le protocole تاعي نكتب les réactions. 1 réaction chimique, نبدا les réactions chimiques, autoprotolyse plus OH-, epsilon excès. عندي la base forte NaOH libère des OH-. قلنا هنا عندنا une dissociation في le cas تاع le NaOH, le KOH, les hydroxydes. كاين des bases organiques où تصرا une protonation, par exemple je prends le cas تاع le NH2-. NH2-, les ions amidure, les ions amidure NH2- captent des protons. Donc c'est une base, une base forte, le pKa تاعها c'est 33, معناتها supérieur à 14, وتكابتي هذه la base organique هذه elle capte des protons, c'est une base très très forte. هنا معناتها le NaOH و le KOH ما نحكوش على une protonation directe, نحكو على une dissociation. ومن بعدك les OH- قلنا رياجو مع les H3O+ تاع H2O تاع H2O هاد les H3O+, de telle façon que le produit OH- H3+ égale 10-14, معناتها يقولوا en excès. هنايا قلنا totalement dissocié à l'équilibre bien sûr. هنا نحكي على C1' وهنا على C1' plus epsilon pour le NaOH. Le NH3 c'est une base faible peu protonée dans l'eau, réaction en équilibre parce que les partiels NH4+, on forme l'acide conjugué plus OH-. هنا caractérisé par un Kb, une constante Kb. هنا نحكي على C2' moins X, هنا je forme X وهنا X plus epsilon. هذوما les réactions. Deuxième point, نروحو équation. Les équations mathématiques, on a toujours bilan matière, deux équations, c'est 1' pour le NaOH plus Na plus égale Na plus, C2' égale NH3 plus NH4 plus. نسيت باش نكتب les espèces présentes, c'est pas grave, H3 plus, OH-2, Na plus 3, هادي 4 وهادي 5, 5 espèces présentes. معناتها خصني خمسة تاع les équations. En électroneutralité bien sûr, on a c'est Na plus plus H3 plus. Donc je trouve le rôle تاع les espèces كي تكتب les espèces تنجم تكتب facilement, ما تنساش les espèces كي دير les espèces يبانوا لك les anions les cations, معناتها تجيك سهله في l'électroneutralité. هنا ما كتبتهاش لقيت difficulté باش نكتب l'électroneutralité. هنا plus NH4 plus égale OH-. Donc هذا bilan électroneutralité. قبل ما نروح troisième point نزيد نكمل عندي. عندي ال Ke هذه 1 2 3 3 équations Ke quatrième équation et la cinquième bien sûr Kb. انا قلت لكم ما نخدموش بال Kb parce que في les données ما يعطيكش un Kb، يعطيك un Ka directement. خدم un Ka هو H3O plus، malgré ما عنديش des H3O plus في هاد l'équation، ندير H3O plus fois NH3 fois la base sur l'acide. C'est كيف كيف. انا ماذا بيا نخدم بال Ka. هادو هما les équations. Troisième point, approximation. هنا كي يكون ال fort مع ال faible، négliger ال faible devant ال fort à condition اذا كانوا les OH moins هنا، parce que une base تليبيري des OH moins، un acide يليبيري des H plus، و H plus réagit مع H2O pour former H3 plus. معناتها نكومباري les H3 plus les acides، هنا نكومباري les OH moins parce que راك تشوفوا la concentration تاع OH moins مع OH moins. هنا الا كانوا les OH moins تاع ال fort supérieur ou égal 10 fois les OH- libérés par le faible، إلا كانت هذه vérifiée، négliger la base faible devant la base forte. Ok، كنحسب ال OH moins تاع ال fort و تاع ال faible. OH moins تاع ال fort ولا la base forte، كيف ندير نحسبها؟ Directement كي نشوف l'équation NaOH base forte، c'est C1 prime plus epsilon، c'est C1 prime plus epsilon. وكنقولوا l'autoprotolyse négligeable، نقولوا هي C1 prime، bien sûr négliger l'autoprotolyse تاع l'eau. معناتها كي تنيجليجي epsilon، معناتها epsilon تنيجليجي les OH moins اللي يجو من l'autoprotolyse. Ok، OH moins نقولو هي C1 prime. دوكا le cas تاع le OH moins faible، كيف ندير نحسبها؟ نجي هنا l'équation تاعنا c'est caractérisé par un KB. C'est x, x sur C2 moins x. قاعد قلنا نكسبريميها en fonction de Ka. حنا حسبنا Ka، خرجنا Ka من les équations. Ka تاعنا هنايا خرجناه، Ka هو H3O plus fois NH3 sur NH4 plus. كي نجي l'équation هنايا، NH4 plus c'est X، هو OH moins، NH4 plus هو OH moins، H3O plus قاعد كيما راه، يبقى لي ال NH3. ال NH3 هو C2 prime moins X. هنا نجم نخدم l'approximation، نقول c'est X négligeable devant C2 prime، نقولو C2 prime هو NH3، معناتها directement هو C2 prime، bien sûr à condition هنا négliger l'autoprotolyse. معناتها خص le pH اللي نحسبه في la fin خاص يكون base forte، خاص يكون milieu basique، معناتها خاص يكون supérieur à 7.5. هذه هي la condition تاع l'autoprotolyse باش négliger. هذه باش négliger X، تقول négliger X devant C2 prime في ال NH3، تقول c'est une base peu protonée، peu protonée الا كان ال pH supérieur على pKa plus 1. Donc هذه la condition تاعها، معناتها في le pH final خاص هاد les deux conditions يكونوا vérifiées. Bien sûr هنايا اش تروح دير؟ تكومباري شحال تخرج le OH moins اللي رانا نحوسو عليه تاع ال faible، bien sûr H3O plus تكونفيرتيه ل OH moins. هنايا تكونفيرتيه ل OH moins، اش تلقى؟ تجيك Ka égale Ke C2 prime sur OH moins au carré. معناتها OH moins تاع ال faible égale racine Ke C2 prime sur Ka. Ok. Donc هذه Ke، هذه OH moins، Ke sur OH moins، تطلع منا Ke يهود، c'est bon. وإلا كان معناتها هذه، حنا قلنا إذا كان OH moins ها ولا تاع ال fort supérieur ou égal 10 fois تاع OH moins ال faible، معناتها واش؟ معناتها إذا كان C1 prime هو تاع ال fort supérieur ou égal 10 fois تاع la racine تاع Ke C2 prime sur Ka، هنا négligeو ال faible devant fort، وهنا directement نقولو OH moins تاعنا égal C1 prime، معناتها ال H3O plus تاع la solution هو directement c'est Ke sur C1 prime، Ke sur C1 prime، و le pH غادي يكون donné par la relation pKe plus log de C1 prime. Ok. Bien sûr, le pH est supérieur ou égal à 7,5. Donc on a négligé la base faible, négligé la base faible devant la base forte. إلا كان les OH- اللي يجوا من la base faible صغار 10 fois على les OH- اللي يجوا من ال fort. الا كانت هذه vérifiée، معناتها ال faible ça y est ما عندناش، واللي عندنا ال Ka تاع pH تاع une base forte directement، ال Ka تاع pH تاع une base forte, le pH est donné par pKe plus log la concentration تاع la base forte، ولا la condition تاعها pH خاص يكون supérieur égal 7,5.